Christmas message, Christmas thucha hril dinga ditsakna peka ka um hi lawmum ka ti tak zet a, mi petuhai kuoma lawmthu ka hril a. Chun hieng anga ei Lalpa Isu Krista pieng lawmna hun ser poimaw taka Christmas message hril thei dinga Pathienin ka hringna mi hla pek leiin lawmthu ka hril a nih. Christmas hi naupang chin te lai inthokin ka lo tuong thei em em a, tu chen hin ka la tuong a. Christmas a hung hnai a, December a hung ni ṭan a, Christmas hlahai ei hung ngai ṭan inthokin Christmas ngaina lungrila thar hlak a, kei khawm ka mimala Pathien thuhai ka lo tiem a. December ni 1 inthok khan Christmas thu hrim hrim, Mathai Chanchin Ṭha, Mathai ziek dam, Chanchin Ṭha Luka ziek dam, annawleh zawlnei Isaia mihai dam ka lo tiem a, Pathienin thu thar hla tharin mi pawl sien ti ka nuom leiin. Chuleiin vawizan hin ei ngaituo tlang ding chu Van Lal Jubilee ti thupuia hmangin Christmas thucha ngaithla inla ei ti a nih. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Chanchin Ṭha Luka ziek bung 4 chang 18 inthokin tiemin ngaithla ngei ei tih. Chanchin Ṭha Luka bung 4 chang 18 inthokin chang 21 chen tiemin ngaithla ngei ei tih. Riengvaihai kuoma Chanchin Ṭha hril dingin Lalpan hriek a mi nal leiin Lalpa Thlarau chu ka chunga a um a. Ama chun salhai kuoma suokna thu le mitdelhai kuoma mitvar nei nawkna thu hril ding dam, suknawmna tuorhai insuoktirna ding dam, Lalpa lungawi kum thu hril ding damin a mi tir a nih ti hi. Chun lekhabu chu a ziel a, rawngbawltu a pek nawk a, a ṭhung ta a. Chun inkhawmna ina mi po po mit chu ama chunga a fu a. Chun an kuoma, Hi Pathien lekha thu hi vawisun hin in hriet a, a hung tlung ta, tiin a hril ṭan ta a. Chun Galati mihai kuoma tirko Paula lekhathawn, Galati mihai kuoma tirko Paula lekhathawn bung 5 chang 1-a tiemin ngaithla nawk ei tih. Suok ni lo dingin Krista chun a mi insuoktir kha. Chuongchun ngir det unla, suok ringkawla chun intang nawk ta naw ro. Tiem nawn ei tih. Suok ni lo dingin Krista chun a mi insuoktir kha. Chuongchun ngir det unla, suok ringkawla chun intang nawk ta naw ro. Hi hi Pathien thu a nih. Christmas hi ei hmang nasa em em a, ei Lal Isu Krista pieng hun a nih, Sandamtu pieng hun a nih, Remna Lalpa pieng hun a nih, tiin chi dang dangin ei hril hlak a, a ni hrim a nih. Van Lal Naupa, hnuoi le van siemtu ei ta dinga a hung pieng hun a nih. Bible kan inchuk lai khan kan history professor chun Christmas hi ei lawmna san chu a ni ni loin Pathien Naupa mihriema a hung pieng hi ei lawm a nih, a ti hlak a. Ṭha ka ti em em a, we are celebrating the birth of Christ, not the date. We are celebrating the birth of Christ. Pathien Naupa insukruoka, tlawm taka, nuhmei sunga a hung insieng, a hung pieng ei lawm a nih. A ni chu a ni nawh. A ni chu tu khawma Isu Krista pieng ni hi chieng taka hriet um ta nawh. Amiruokchu ni khat ei bithliek a, tienlai kohran hmasahaiin an lo ṭan a. Chu chu ei zui pei a, a ni tak ni loin Krista hung insieruoka ei ta dinga a hung pieng ei lawmna a nih a ti a. An dik ka ti, a ropui em em el. Pathien Naupa, hnuoi le van siemtu, tlawm takin nunghak inthieng Mari sunga hung insieng a nih. Pathien Naupa ropui em em chu, nawchawk bawk ruol khawm tling loin, tlawm em emin a hung insieng a nih. Saint Augustine chun, vanhaiin an keng lo kha nunghak sunga hung insieng a ti a. Pathien mihriema hung inchang thu hrilna hin, that which the heavens cannot contain, the womb of one woman bore. Vanhai keng lo kha nunghak inthieng sunga hung insieng a nih. Hnuoi le van siemtu kha nawchawk bawk ruol khawm tling loin nunghak inthieng sunga hung insieng a nih. Chu chu Christmas ei lawmna san a na, a ropui em em a, lawm a phu hli hli a nih. Kei khawm ka ngaituo chang hin ka lawm hlak a nih. An leh, ei Lalpa Isu Krista hin a hung piengna san, hnuoia hungna san hi iengtin am a hril ve thung a ti hi vawizan hin ngaituo tlang inla ei zuk nuom a. Ei Pathien thutiem hi Pathien thusuituhai chun Nazareth Manifesto an ti a. Ei Lalpa Isu Kristan rong a bawl ṭan dinga, a rongbawlna a, a sinthaw ding a puong suokna a nih. Inthlang tawm, election tawma hin political party hai chun thlang tling kan ni a, sawrkar kan siem chun hieng ang hin kan thaw ding a nih, hieng hi kan thaw ding a nih, pasiehai kan ṭhangpui ding a nih, lam kan siem ding a nih, hmasawnna ruorel kan siem ding a nih an ti a chu election manifesto ei ti. Ei Lalpa Isu Kristan a rong a bawl a ṭan dingin a seilienna Nazareth khuoa synagogue-a hi thu hi a tiem a nih, ṭha ka ti bek bek. Riengvaihai kuoma chanchin ṭha hril dingin Lalpan hriek a mi nal leiin Lalpa Thlarau chu ka chunga a um a, ama chun salhai kuoma suokna thu le mitdelhai kuoma mitvar nei nawkna thu hril ding dam, suknawmna tuorhai insuoktirna ding dam, Lalpa lungawi kum thu hril ding damin a mi tir a nih ti hi. Salhai kuoma suokna thu ti chu Bible ṭawng chun Jubilee tina a nih. Jubilee chungchang hi chieng deuin Leviticus bung 25 Bible-a an ziek a nih. Jubilee hi a ṭawng ṭobula chu Yobel ti a ni a, a umzie tak chu beram ki tawtawrawt mut hun tina a nih, tawtawrawt mut hun tina a nih. Pathien chun Israel a hnam thlanghai dan a pek a, kum 6 sung sin thawng in ta, in lo ra suok, in lo thar suok, in grep ra suokhai fang in ta, kum sarina ruok chu in chawl ding a nih, lohaiin Sabbath an inser ve ding a nih, a ti a nih. Chuong ang ruok kum sari, voi sarina chu, kum 50-na chu Jubilee in inser ding a nih, a ti a. Leviticus bung 25 chang 10-na chun a poimaw tak chu, mi tukhawm Israel mi, mi hnuoia lo van tuk lut ta, suok ang ela lo um tahai khawm zalen an ta, an ina an kir nawk thei ding a nih, ti a nih. Chu chu Jubilee thupui tak chu a nih. Pathien thusuituhai chun Pathienin Israelhai Aigupta sala intanghai a ṭhuoi suokna chu chu theological foundation, bulṭhuta hmanga hi hi Jubilee kum hi Pathienin a puong niin an hril a, a ni ring a um. Israel le Israel kha suok le sala innei thei lo a nih, suoka nei thei lo a nih. Pathien chun Israelhai chu hnam dang mi chau suok dingin an neitir thei. Amiruokchu an Juda hnam chanpuihai an hung pasie bek bek a, khawsa thei ta loa mi hnuoia an va tla lut a, an dawp an va lut chun an sinthawng an ta, hlaw dam peng an ta, lo tung ding an ta. Jubilee kum a tling pha pha, kum 50-na tling pha pha an ni khawm an umna inhai an thawk chun suok nawk tang an ta. Kha sunga an lo intung ningna dinga an sum le puonhai kha chawi dawk an ta, an zalen nawk ding an ta. Chu chu Jubilee zalenna, zalenna, liberation, freedom. Chu chu a kawk tak a nih, Jubilee chu ei Bible-a. Suok le sal ti lei ti, hai suokna a nih. Tulai Citizenship Amendment Act ei buoipui em em a, India mi, India khuo le tui ni theina ding chungchanga ei rama buoi luoi luoi a, a poimaw reng a. Rom hun lai khawm khan citizenship dan hi chi thum poimaw tak an lo nei a nih. A chunghnung taka umhai chu Rom khuo le tui, Rom mi nina neihai an na, chuonghai chu Roman citizen an nih. Tirko Paula khan Roman citizen a ni a. Cilicia Tarsus khuoa pieng a na, a pieng phunga, a pieng dana Rom mi a ni leiin ama khawmin a suong a nih, a hril hlak a nih. Ieng leia Rom mi ni si, court hmaa ngir loin in mi vuok am a na, tiin a hril a nih. Rom mi chu court-in thiem naw an changtir zet naw chun vuok thieng lo an nih. Chuleiin Roman lalrama khan Rom citizenship, Rom khuo le tui nina neihai chu an inlal em em a, suong khawm an suong a nih. Chu zoa chun freedman an ti a, mi zalenhai, chuonghai chu sal suokhai an nih. Entirnan sal ka lo ni ta a, ka pu hnuoia ka um ta a. Ka pu kha mi ṭha tak a lo ni a, kar khat a ni khat dam hun zalen a mi pek chun kan hlaw a phal a, khang khan kan hlawna sum kha inkhawl pei ka ta, inkhawl pei ka ta. Kum 15 mani 20 mani sum kan khawl chun ka zalenna kan chawk thei a nih ka pu kuoma inthawkin, ka pu'n a mi phal chun ka sum inkhawl kha, ka pu'n a min chawkna man zat kha pe kir ka ta, suok ka nina a inthawkin ka zalen ding an tah. Chu chuonghai chu freedman an tih. Amiruokchu chuonghai chu Rom mi le sa nina an nei nghal chuong nawh. Suok ni a inthawkin an suok a, freedman ti an nih. A hnuoihnung takhai chu suokhai an nih a. Chuonghai chu an ngirhmun a chau em em a, an puhai thu thuin an um a. Bazar-a ei zu fe a, ei dit dit, balṭin amanih, kettle amanih, cycle amanih naw leh bike amanih ei zu inchawk ang khun suokhai an zawr a, a dit ditin an zu inchawk a. An chawtuhai ta, sap ṭawngin private property an nih. An nuom ang angin an enkawl thei, an nuom le an vuok thei, an nuom le an hrem thei, an nuom le duot takin an enkawl thei. A ṭhen chu suok ṭha tak tak an um a, an puhaiin nau anga an lak sawng khawm an um. Ana chu chuong chu an tam nawh. Suok tlan hmang chu an man chun that an ni hlak a nih. Chuleiin suok ngirhmun chu a chau em em a, mi hnuoia um an na, an puhai hnuoia um an na, an puhaiin an thu thuin an sawisak thei a nih, that khawm an that thei a nih. Zalenna an nei nawh. Chun tulai khawvel history-a suok chungchanga hril hlaw tak chu American War of Independence ei ti kha. Suok zalenna, America-in Africa midumhai a rama sin thaw dinga a tawl luthai chu inthla zalenna ding le inzawma indona suok American Civil War ei ti. April 1891-a inṭan, April ma 1895-a tawp. Kum 4 sung veng vawng an indo a nih. Iem a na an indona san ei ti chun suok inthla zalenna chungchanga an do an nih. January ni 1, 1863-in Abraham Lincoln, American President 16-na chun Emancipation Declaration, suokhai inthla zalenna lekha an suo a nih. Chu ni la la chun a suo a sing tel midum khang laia, African American ei ti ta tuhin chu, Negro an ti khang lai khan inhmusitna ṭawngin an tlan suok ur ur a nih. Amiruokchu sim tieng America ramhai chun suok inthla zalen chu an nuom naw a. Keini chu suok kan la nei zing ding a nih an ta. America Civil War, ram sung indo a suok ta a. Sim le hmar, America ram sim le hmar nasa takin an indo a nih. An inbei nasa em em. Historian hai sui dan chun mi nuoi 6-a inthoka maktaduoi 1 inkar an thi ning an tih. Suok inthla zalen, dit le dit naw leia, rambung sung tuol indona suok leiin, mi a nuoi tel, a maktaduoi tling vangin, hringna an chan a nih. Chun suok tlan zalen midumhai khawm 80,000 lai an thi a nih. A tawpa lem chu America President Abraham Lincoln kap hlumin a um a nih. John Wilkes Booth-in theatre-a limchang a en lai a hnung tieng pistol-in a kap hlum a nih. Abraham Lincoln-a ṭawng nuhnung tak chu, "The South is avenged." Sim tiengin phuba a lak ta a tih. Ei zuk hrilna san chu iem a na, suokhai inthla zalenna dingin mi a nuoia tiemin an hringna an chan a, America President meu khawm a hringna chan pha a nih. Khawvela khawm hin thlarau ni lo, hringna ringawt inthla zalenna ding, saltanghai insuona dingin hringna tam tak an lo chan ta a. America President laia ropui taka ngai Abraham Lincoln, America President 16-na meu khawm thatin a um pha a nih, a hringna chan pha a nih, suokhai inthla zalenna ding leiin. Ei hril nuom tak chu iem a na, van Lal Jubilee ni. Chuonghai po po ei hrilna san chu, ei Lalpa Isu Kristan eini mihriemhai suok, thina suoka intanghai, suolna suoka intanghai, mani le mani insandam thei ta lo, thinain hreng thir kawla mi manhai, suolin kawl a min bunhai, mani le mani insandam thei ta lo dinghai sansuok dinga, van Lal Jubilee puong dinga a hungna, chu chu thu lawmum, thu ropui chu A nih Christmas ei hmangna san. Kei khawm hi thu hi ka ngaituo hlak a nih, van Lal Jubilee. Pathienin a mi hmangai em em a nih. Suol suoka um ei ni ta, thina hmabak ei ni ta. Hebrai ziek chun mihriem ta dingin voi khat thi ruot a nih. Chu hnunga chun rorelna um a tih ti nih. A thi ding ei nih, thi vawng ding ei nih. Tukhawm mihriem a tunga lawn taphot, nuhmei sunga insieng, nuhmeia pieng thlak, ei Lalpa Isu Krista ti naw chu mani le mani insandam thei ei um thak nawh. Thina hmasuon, rorelna hmasuon, chatuon hremhmun hmasuon ei nih. Chu chu Pathienin a mi lunginsiet bek bek leiin Genesis bung 3-a ei en chun, rul chunga i thlahai le nuhmei thlahai indotir ka ta. Ama chun i lu la vut hi thling a tih a ti nih. Khataka inthawk khan zalenna thu lo puong ṭan an ta, Isaiin a hung hril. Mika khawmin a hung hril. A hung pieng ta ngei a, ei Lalpa Isu Krista inpieng dan hi Mathai khawmin a ziek, Luka khawmin a ziek, Chanchin Ṭha Johan khawmin a ziek, Chanchin Ṭha Johan lem chun chang 1 chauin a ziek. Johan bung 1 chang 14, thu chu taksain a hung inchang a, eini lai a hung cheng ta. Pathien Naupa taksa hung chang thu hrilna a nih. Rawng a bawl ṭan a, Nazareth-a. Vawisun hin iengtin am a ti a, saltanghai kuoma suokna thu hril dingin Lalpan hriek a mi nal a, chu chu vawisun hin a tlung a ta. A ropui bek bek el a nih. Chatuon hremhmuna fe dinghai, chatuon meipuia pei dinghai, suolin a mi phur dehai, suolin hrengkawl a mi inbunhai chu van Lal Naupa ei Lalpa Isu Krista hung ṭum ta a, a mi sandam dingin a hung a nih. American Civil War-a suokhai sandamna dingin mi a nuoi telin, le America President chenin a hringna an chan ang el khan, eini thina suok, suol suok, thinain a mi baw dehai, suolin a mi baw dehai, mani le mani insandam thei ta lohai, ei suokna ding hi Lalpa Isu Krista khawmin awl taka thaw chun naw, a hringnain a mi inchawk a nih. Pastor Thangngula hla hi len zawma ṭha ka ti bek bek, a dam thla thim hnuoi intlang, a san dingin tum hung an ta, an rinumna hung intem pek le, an sika thi dingin van Lal Nau ngei chu an sik. Hallelujah, hlimin inpak ei tiu van Lal Jubilee chu. Bethlehem le Calvary tlang chunga suokna dar an ri ta ti nih. A chang hnina hi ṭha ka ti tak a nih. Seol hnuoia Mansoul khawpui suokna dar inri chu in hriet dem? In ta dingin van Lal Nau ngei chu thisena inthuomin hmelma kulpui a run. Christmas hla danghai hei en a, an no tieng, ran thleng i bel maw, a va tlawm ngei maw, an dik. Amiruokchu hi taka hin chu Pastor Thangngur chun ei Lalpa Isu Krista chu van pasalṭha, van mi hrang, Setanin thina kulpui sunga, thina khardan sunga umhai, a khum khawmhai sansuok dingin thisena inthuomin hmelma kulpui runin, chutaka inthokin a sansuok a nih tiin a hril a nih. Chu chu van Lal Jubilee ei ti chu a nih, a ropui em em. Bethlehem le Calvary tlang chunga suokna dar an ri ta. Ei Lalpa Isu Krista hnuoi le van siemtu chu tlawm takin ran thleng a hung zal a. Suol hnena dinga, suol suoka umhai, thinain a mi manhai mi sansuok dinga indona vawrtawp chu Calvary thing cross a nih. Chutaka chun suol le thina mi hne pek ta a, a tho nawk ta a, zalenna dar a mi vuok pek ta a. Van Lal Nau chun van Lal Jubilee a vuok ta a. Suol le thina suoka umhai, suolin a manhai, rorelna hmabakhai, ken ka sansuok ta cheu, hung suok ta ro, van Lal Jubilee an rin ta ti ni lawm um em em a nih. Chuleiin Christmas ei hmang mek dinga hin van Lal Jubilee nih, suol le thinain a mi manhai, Lalpa Isu Krista chun a mi sansuok an ta. Chu chu ei Pathien thu Luka bung 4-a ei tiem kha nih. Suol suoka umhai, thinain a mi manhai, chatuon hremhmuna fe dinghai chu Lalpa Isu Kristan thisena inthuomin Calvary indona a hne ta a, a tho nawk ta a, suol le thina ka hne ta. Devil lu chu ka vuok thithling ta, hung suok ta ro e, hringna rama hung lut ta ro a ti a nih. Galati mihai kuoma tirko Paula lekhathawn bung 5 chang 1-a ei tiem kha, suok ni lo dingin Krista chun a min suoktir ta, chuongchun ngir det unla, suok ringkawla chun intang nawk ta naw ro. Sap ṭawng chun, "For freedom Christ has set us free, therefore stand firm and do not be enslaved again in the yoke of slavery. For freedom Christ has set us free." Zalen ni dingin Krista chun a min suo ta, chuongchun ngir det unla, suok ringkawla chun intang nawk ta naw ro. Suol suoka umhai, thina suoka umhai chu ei Lalpa Isu Kristan suol phurna khaidiet chu vuok bawng ta a, thina mi khitna chu a sut ta a, a min thla zalen ta a, hringna rama hung lut ta ro a ti a nih. Chuleiin van Lal Jubilee ni, Christmas ei ti hi iem a na ropuina bek bek? Thina thim hnuoia ṭhunghai chun var nasa tak an hmu ta a, Mathai ziekin a ti ang khan. Thina thim hnuoia ṭhunghai, beiseina hrim hrim nei ta lohai chu ei Lalpa Isu Kristan a mi hung sun, a mi hung sandam ta a. Chatuon ni engin thina thim hnuoia ṭhunghai chu hung khawvar ta a. Van Lal Jubilee an ri ta, hung suok ro a mi ti a nih. Chuleiin Christmas hmangtuhai po po lungril taka Krista ta dingin hring thar ei tiu a, tirko Paulan Korinth mihai kuoma lekhathawn thawn khat bung 6-a a hril angin, mani ta khawm in ni ta naw a, mana inchawk in ni ta, a ti ang el khan. Suol le thina suoka umhai chu ei Lalpa Isu Kristan a thisenin a hringnain a min chawk a, a min thla zalen ta a, chatuon ram, hringna ram a mi ṭhuoi kai a nih. Chu chu van Lal Jubilee ei ti chu a nih, ropui em em a nih. Chuleiin tu kuma Christmas hmangtuhai po po lungril taka Kristan van Jubilee a mi puong pek hi lawmin ei hringna, mana a hringna a min chawtu ta dingin, ama chawimawina dingin, ama rawngbawlna dingin hmang seng ei tiu. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.